Da ni'n byw mewn pant a da ni byth yn gweld yr haul. Mae lot o bantiau cudd ar y ffordd yma. Pant cudd. Wyt ti'n mwynhau byw mewn pant? Wyt ti'n mwynhau byw mewn pant? Maen nhw'n byw mewn pentre ar enw Pant Alwn. Maen nhw'n byw mewn pentre ar enw Pant Alwn.